Saltham rok lai thangkhana jeta Ukraine bai Russia o juddo eba choba nanglaimani. Norok jotono saimankhana choba nanglaimani. Hinkhe i choba nanglaimano twiwi jeta Swrangchati news channel o kaisa phunukjakha je chini Tripura ni je borok rok bo aro kwchaui tongkha, hinkhe borokno tikhlai tunani bagwi chubachu wngthun, borok phai manani wngthun, amo hai khe saklai jakmani. Hinkhe arono twino tini video kisa ang Kokborok bai explain khlaina thangwi tongmani, norok nai tongdi please paithak jora. Hinkhe jekunu video o to comment to khlai laio, haiya diba? Comment to khlai laio. Discover the trendiest collections of kurta, a comment no twino chwng tini video no chenglainai, hinkhe norok oro photo nugwi tongkhana. Hinkhe oro chini Tiprajwkni photo kahaibo kaisa nugo. Hinkhe oro o jeta o wanjwi rok norok oro nugwi tongkhana, borok mane Tripura ni jeta Biplab Deb chini mukhyamantri no sahormani, hinkhe help khaina bagwi aro no jeta SMS rwlaikha kwbangma borok rok, baksa kaham ni phasing, baksa hamya ni phasing, baksa bukhuk sitra rok tisalaikha, baksa dopha, hinkhe abo hai wnglaikha, hinkhe kwbangma abo ang aswk poriliya, norok thangwi porinaidi, baksa ba borokno yogwi phaithun, borok phai manangthun, baksa khai besirbak bororokno mane hate ni kok swilaikha. Ang je swinairok swi tongthun, ang abono twi kok swbangna eba bangnani khe thangmaniya. Jani jani odhikar ba comment swinani odhikar comment no khlai laio. Haiphano kisa dis khai swinani bo chwng nango. Kwbangma ma hai person tongo, baksa chini kokno bo bujio. Hinkhe a bujithun hwnwi borok bo swina, swinarok bo saimaya borokni bwkhani kokno. Tini ang sana thangma hinkhe kok kolok aswk saliya. Tini jeta o jagao jeta kok banglaimani abono twi se kisa sanai. Kok bangma wngkha omo hai se, jeta ang comment khlaikha, ang bo comment khaio, jekunu video no ang bo comment khaio. Ang comment khaimani hinkhe kahamni phasing mano kuchuk comment khaio. Naidi tamni bagwi Tripura ha nini ani chwng oro kwbangma mulukni kwbangma dophani bororok tonglaimani ha. Chwng o Bharat haktor wngkha kaisa democracy eba gonotontro. O gonotontro hao jekunu dopharok tongwi mano hinwi nai chini Tripura o kwbangma dophani bororokno chwng nugo. Oro Thuruk, Wanjwi tei Hindustani amo hai kwbangma borok tongo. Tai chini Tiprasarok to tongo no. Kok wngkha o jagao omo hai khe swimani comment ang swimani baithang. Oro tongo norok nugwi tongkha na naidi. Amo hai ta sadi borok bo tabuk chini Tipra bwsarok no bwlwi hinwi ang swikha. Ang tangwi swikha naidi oro o, Birula Koloi Bangladeshi student emoji hinwi swimano ang bini amono phirokmung rwkha. Rwmani yagulo hwnkha khe no a Birula Koloi teisa haino hai ano bo phirokmung rwkha je nini jati da gusti amorok hinwi bo ano phirokmung rwkha. Haino hai bo teisa ang bono teisa comment khai phirokha. Amo haiya chwngno swnamnai kaisa se bo wngkha Kaitor se. Chwng wanjwi Tipra hinwi walalai tongo hinwi swikha. Amoni yagulo hwnkha kaino, Algeri Reang a kwcharo phaikha. Bo ani comment no chajak khna. Chajagwi nai bo kwcharo phaikha, bo swikha, "Right bro, humanity nango, borok wngnani tamo wansa, tamo Tiprasa, buro o bo borokno," hinwi bo swikha. Borok bo borokno hinwi swikha. Hinkhe oro o tei comment borok khalai laikha je tam swikha. Amono bagwino borok do, obo ani comment borok ano phirokma kok ya, oro Birula Koloi Elgiri no phirokma se, Elgiri Reang no phirokmani no se ang pori tongno do khwnadi. Amono bagwino nwma nwpha song Tipra o wansa rokno jaga rwma bagwi tini Tiprasa rok kwpal hai ta, mane kwplai hai ta. Nwng bahai borok rok wansa bai Tipra jati hinwi nijino bwsano bui bai buini dopha bai kai jatino swkama ta hinwi borok walalai tonglaikha. Aboni yagulo hwnkha khai Birula Koloi khan tam swikha, "Hur mwkhra bwsa bwchwlwi," hinwi bo swikha. Hwnkhe teibo borok swilaikha, hwnkhe ang borokno aswk porina thangliya. Tabuk mo baithang ang kok bai bono ang phirokmung rwnai. Tei kwbangma lukurokno bo swrwngmung manai. Abo se tinini topic. Bisik logya video tabuk sanai. Takhuk Birila Koloino tei bo ahai swi tongnai jotto takhuk songno. Chwng Tiprani bwsa. Chwng oro wansa Tiprasa tonglaimani ha kaisa. Bedek deksini khum hinwi hinjago. Abo nwng ang buji phano borok bujiya. Abo chwng saimano. Phiyaba tamo wngkha naidi, Tipra hao wanjwi dopharokno tubunai hingkha khai chini agini lai thangjak rajarok, jeta 184 jona chai thangnaini bisingo, jeta last phasingni, paithak phasingni rajarok borokno jaga rwinai. Abo norok itihas porikhai nugano, jeta 1930 bisi ni slai thik swkang rogono wanjwi rok hapnani chengrao. Twrwk twrwk abo hai khe hapte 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 wngkha khe jephuru Bharat sadin manwi thangkha, aphuru bo borok tongono, aphuru bo chini jeta rani Kanchan Prabha Devi je Bharat bai merger agreement khlaiwi soi riwi Bharat bai chwng kwthalaikha. Aphuru phano borok chini Tipra hao tongo. Aphuru aswk bangthaya. Twrwk twrwk Bangladesh ni kamani bisingtwi tini borok bangwi thangkha. Au, abo kubui kok. Phiyaba chwng tabuk kunu jagao porina thangkha khe chini Tiprasa rok bo tongo tei wanjwi rok bo tongo. O news norok nukha na, borok simi kwchai tongya, borokni dopha simi kwchai tongya, chini borok dophani borok bo kwchaui tongo. Hinkhe kok wngkha tabuk chwng wanjwi Tipra hinwi walalai tongnani a kok wngkha khai chaya. Naidi, hamjakma bai se borokno chwng kok ma sanai. Hamjakma bai se borok joi wngnai. Nini a nasilima bai hinkhe ojoi wngnai. Hinkhe aboni bagwi naidi, o jagao ang abono sana muchungo. Chwng buji naidi, chini Tiprasa rokni bagwi borok chwngno hamjakyano chwng sai mano. Haiphano chwng borokno hamjakma bai se borokno chwng mechari manai. Mane boni hamjakmano chwng manai. Borok chwngno kwbangma rape khaio, bwtharo, tei kwbangma ama hai khe tamnani romphre somphre kwbangma ama hai bwtharwinai sal kwthang kwthang phano police prosason bo borokno kunu wngkok khaiya. Mane jotono borokni yago a ain rok tongo, abo hai khe borok borokni power phunuk tongo. Kok wngkha ang aboswk kokno sana thangmaya, phiyaba dophano chini justice se chwng maya. Hwnkhe tabuk ang a kokrokno sana thangmaya, norokno bujithung hinwi se. Aboni bagwi chwng oro o comment rogo salainai, omo hai khe walai suklai wnglai chwng bai chwng wnglai tongma khai chaya. Tamo khe chwng bujilaidi, comment rok kaham khe swilaidi. Tamni hinkhe chwng kisa se chini Tripura hao chwng komornani phasing phano chwng thangwi mano. Aboni bagwi chwng jotono chwng bujithai kwlaio, comment rok swiphuru kisa khel khai comment rok khlai kha hwnkhe chanai chakuknai. Chini bubagra bo abono naio je chwng thansa khe tonglainani, bo sao je chwng oro joto kwthalai tongnani, chwng Greater Tipraland mane tamba. Oro wanjwi Tripura joto kwthalai tongnani, chini ADC area no chwng naharnani, abo se bini naharmung. Phiyaba chwng oro o obo hai khe walalai tonglaikha hwnkha khai chwngno bui mwnwi lainai. Aboni bagwi mwthakdi, ama hai comment hamyarok ta swilaidi. Tai borokno bo chwng hamjakna nango, hinkhe se borok bo chwngno hamjaknai. Borokno naisler khe chwng bongni bwtwi khe hamjakma manai. Aboni bagwi ang lukurokno mono sana muchungo, ama hairok comment khaimarok chaya, ama hairok comment ta khlailaidi. Ang takhuk Birila Koloi bai takhuk Elgiro Riyangno obono kobokna muchungo, norok kwthalaidi, ta walalaidi, tamni hinkhe hamjakma bai se borok kwplai wngo. Aswkno sanai, tai nini jati ani jati rok ta salaidi, chwng oro wansa Tiprasa kwthalai tongmani ha Tipra, chini o Tripura ha abo kwplai wngthun, buini desni thani o bumung gwnang ha wngthun, abo se. Aswkno ang sanai. Tei bwskango sana tongmarok tongkhe norok comment khai swngwi mano. Aswkno hambai.